kuraria asegitesenieke asoriguri liyake busani turikere guse twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe akabango kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rugongo rwa busi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera gituko oli ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Gensoko TV oboroso womogusi Nugalite printer, a photocopying machine, go setone tago chande asobo koleri buao. Ika aseduka Nairobi copy machine solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo inchorelia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima obwakira lituko obwomogusi nigo bware gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia. Mwancho murigereria Wensoko TV karibu sana naende sensebega ya kabere ya mayekuru Wensoko chinsa isatobuna na Chicago koriera eira obutuko bware ronto chigosanga na gokwandra aya aenekiwe busaya nekiwe litukoria rero asumura ibwensi ya Kenya Muske William Ruto atwale nkwana ya bene guchia sense asamaga chari ye bunge asa kwandra manga bokoria serikali ya Kenya kwanza yekiranira segeka kyo mwaka yomo na boigo nararia ya eroberetie gochia konekia ase omwaka oko obwatia ase studio ninde nabagani bane babere gochia ko bari baga banyare ko baba kugosogeria na gukumanya marieta abukuru ase chinsema bakurwa erinde tosoe ase enkwana yeito ya rero nyora bogosanga naye ebirangere byabo ande mono kero kwa bwatia enkwana yo muraibwense ngaikwara hanyara ko baga kwera emeroberio erie egukuna hobogima bwago bwabutambe aboigaria so tanyara ko bago koigwa gosena komanya arko bago ko be karibu ya bagani bane bachiko kokonya komanya ngakia yo agendrete igo karibu sana bagani bana se studio mbuya mona se oko beka echinga kichino goikirana tigato chake na boko mukwani mugusi erinde omumanye amarieta na bega sokura inde to sase nkwane ito butko bware umugusi weirire ya samarieta onkoro kwa Enoch Sagero igonkoro alia se account Nyamira constituency ya Notu Mugirango tibu ward na gokire goika tosange tokwane ngeto tomanya na ki ense na oborai bogendrete yes mai tingo bakwane nende wairire sama itanguro ko weekly suboga se lopen ngorukeya to ikire ya Wensoko TV ko kugari na ko igeria ayo umana bwensa kanya ukwana na aliekirane na yatarekerania ase gongo wasaba tunyako koigwa na korora mpaka tunekorege pindeke karibu sana hono tigato chake naye Enoch ase
enkwana y'omuraibwense eyo ainekia asirituko riarero turachakira sensemo ya uchumi nabo igo amabaga y'echigasi ane muna sabasaya baborire chigasi asobonge no mubarobo no rore omonge anandere bagotebanga no bare target ase chikura chinene chire gusukero kuri ri enkwana y'omuraibwense kero konyeret ngaki ya kwana soboime ase uchumi ya Kenya yotage egendrete kokori bobe korengana n'abananji nendetiga nkwane buna omuraibwense Dr. William Samoei Ruto nakwanira na address ya state ya ene ya gatatu kurugeza sobrai naende ngise konyeret igonda nyereti 9 out of 10 igona ba satisfied enchera kwana ende enchera era igoro ya uchumi nebintu bya ikiranira se ense ya Kenya chi promise chiri amegeti kidogo na chikwanira naenda santu bale kwenye nzegera buya omuraibwense na era buya naki ase ebinta promise ya Kenya nebya kolire ngaibyekeire for example amangana yabasai abasai ntumate na butubwate na mbene na sense ya Kenya naende ngotaka tole buna tonyore ebibarua lindo nyore gatonya kokora omuraibwense otemire omate unemployment tali yanza serikali chiamaiga unemployment bado asaba sai alingegura lakini omuraibwense Dr. William Samoei Ruto ochire extend ye kenene korana ki abasai na barabu nkonyora bareke barua babeke besa somo guko ebintu buna program ya ba latest kabisa nyota nanyo kwanera buna asaba sai uiso kobera nyombo batanda kurike barua gosubwe karakali gato konyora kende nyota abantu bali ba apply nyota mbanyora chibesa umuntu bwataga biasara akino no gokonia magena na mente stock alenda nyora naki onyorire ubusi nende ntubwate buna affordable housing abantu abange bakora asa affordable housing echo nabasai bali ba rural TVETs ba wasaba rural university ba college engineering wasaba college any kazi kurwa se ba graduate of latest abasai asa affordable housing ebintu mbiro obuno bubundi bw'echistima obuvundi bwa machinery mboro rende korra buna abasai nko kora bale chigasi chipare chi project chipare chikenderete abasai ngo kora bale asegasi eyu asororo nichi chiro chikuwa gacho so president ya time ne korona ki abasai na barabu bali bawe karakari omato isokobera nyomba mboke buna for example nenjana kusagero ekemboke tingenda ande kuri kende tingonyora kende so lazima abasai ne tutokoroke tuwe karakari to tusuke kochia tunyorore kende so igasenga njo omora asigo omuraibwense Dr. William Samoei Ruto nabwate planning ya nabasai abasai gantu kekera bono tiga tuwe karakari ntonya kuoge mtandao yoka ntuwe kora kende gyo sikera kora kikira tubekere basa masomo guko tutaracha Wycliffe nera tumanye ina scale of 1 to 10 ngakiara enkwande omuraibwense especially asensemo ya uchumi na gukwanda basai gwate ba okomwa kianda sai komi eiga yemo kayata ikira nikorengana na magani ari kwa bwate eyame tikarite ike 10 again tontamo era 10 over 10 a president ekaro ansa koru state of the nation address takwanire timono amangana ya ye chi program chiri akorere nje nate atebya ba Kenya chi program chiri akorere chonsi pi chiro chiri chonsi pi agacho ne chi para ne chi affordable housing ne chi stadium chiri chonsi nje nataka jin include mako mateno tena senga yata jin include ne kinamuri ne ye bo next time ga include ju program chonsi pi akorere yongo mateno batena tetosha sabugi lifna turanyore birengere bya ga senkwane iyo muraibwense asiri bodi kulingana na inchengo teba speech ya rero o state of the nation ya rero we moret as 2 over 10 tindo chigo se ni yane ngo yogo chiko wasome state of the nation rero tindo chiko wani kwale ngo asengi nchaki kende tangani mukenya ubona iga tingo kiri no bure buregeti wono nkinda club ya mawakane na okorege ndo ntarakora wono igo skoriya asabasai woni somen kore university na graduate ni chenchiko kora mjengo ikona ngo soma asombe 12 years ametire mpaka ende masoma ande university na ametire chi degree bere ingiche nchakora mjengo otiga abasai asabasai nsemo yabasai
tigaturari na kiba konyora amabaga maya segasi amangana nyota fund amangana chiwase chibako abantu abantu specific nchemo yana natemete wa apply nga tinyoreti njoro musaende musakio bako njomo nyasaende natemete wa apply tinyoreti ngibakuri roma kwa basaye besiri igobone bako abantu bako basupport boko gusinebe bako abantu kete ikintu kire schemed bako abantu 5,000 batena nyore ebese baadaye usebande bayire njire banko amangana ali empowerment alafu cha mwana uchumi sikiro bono igo bogi mabono igo mateno boko mwana tumbaga na toika iga na gachira shilingi 30 lakini unaona na cha shilingi 80 ono chef ya kile andake mara gatatu kuna igo bugu mabado mbora ika uboro basumoni wasumu sintu mwa wantu narora tebenga hasa mabaga yechikasi agendrete asense media ya construction abantu bari basomereta ayu bari basomerete mangana plumbing bari basomerete amangana totebe construction engineer bari baraboringa abasayembaro basomeria ayu nari bagenda takonyore gasi in as much as naino masomerete chigasi chinde motaranyora mabaga igonere right ko generalize ino mwensi bosena ababande motaranyora mabaga motago kiune nkwana yo muraiwensi honestly area the graduates tokona every year okona like totebe out of 100 graduates 100% graduates only 5% banyore gasi bona 95 kai kwa were otete baso street ya tchako baba hivi wana ngata na ki tigari area ntukirika common kira beka musayamo tigaya wale ndanda se kwa na ki tigaya emphasize on industrialization it can bring employment nyingi as youths so njarima taiwa te categories a lot of categories wana so chio mbacho kama te construction na plumbing na kwa katika kawaida ya ere lakini industrialization ne bwate koru reproduction to the sellers consumers so chwana wono employment is kwa skill kwa igoro to traska bosho to cha se enokunera nkwana umuraiwense na ero nyare kwa baka kwegera gatabanga abasae una second rate ko kin in terms of technology oiguira mabaga yo kobeka chi free wifi digital hubs ababande bono amangana iga digital hubs kwenyora chiga simete mbara bono basomereta amangana ya IT barabonga kiba utilized that opportunity so that batare soki gotebange mirimo yega sia sabasae tirarokana sasa bari gutuma gari ase online ko rikende okora online writing nini squeeze tu ange konyora osebe sagachire easy squeeze wana na besa kusonga nyoro se for example kwanga nyore ibu eka se simia wala sisingi 600 ocho kwa nera asare asingi meine wante kwa moral and mambyo boke ocho kwa na ndega asie yo sobo tuko wakani butuko choko ndega asie wono kera di tuko is demoralizing where youths get their income from kera sector ada tuko funga kera sector yuta kwa nyore sector anya sa kwa nyore besa ikoru wono nchata kitukera basa ba free we konyore pesa ko online ko content creation musawani ore seria ya solidly ya mokonya ngira kira so gitia yaro ebinde meta ko taxed ko maiga bara imbare ngo ngara tax seria ebinde ebi yadi kira basa freedom yabo pa an riba kei unemployment wa kei yo hivi at least anya ba motivated wana lakini ngisiko this side at least inabe ko favor teto cha sura enok naki kero weekly fako erega tabanga basa ba migiru sana emerime yero ne ya construction yoka basa mbare nse menene batigire magega se merimo yende batari konyora egasi umuraigwense miroberi abekire ne konyata basa bonse go say it's just a portion of some umuraigwense Dr. William Samoei Ruto igabegete ategete binto bikonya basa bakorite chi questions for example ngo arabuna abarimu abari kuba JSS kuri president ya Sobrai yarikire 76,000 new teachers abantu bari kwa banga abuna basaya bange bari kwa ba graduate so ase course yo bari mu president yarikire abasaya mbaro baso abanga usukolike nona abasaya bakunyo kominyoka bagote abo bari intani babe confirmed na abasaya bange asa mwana ya online kokorega si online umuntu bunanje igento yekungakanere rent noko ne kiregento no kana nabana minto school fees no korora no mamo oragire no online ngokora so abasite gatwetome neke president abuna to kobera nyumba onyorekende so igoro ya yene pango yokonyora buna eserakali ye nebangete buna abasite babonyo chigasi sector chonzi nchibekero chinchi nchikore bali bakorto bu engineer banyorire gasi ota kwenda maju
kwa rabune president so far to hero over 200,000 youths bachiri chinze chise kokoraki okore gasi so asense no we karakari abas a president yaigure chinchira chonsipi chi program nchiro for example una a boss and Dr. Raymond Omolo obekire in a way that aba nafunzi gete bagosoma German language baenda German okoraki konyoro chigasi so chi sector chonsipi konyoro bare enjera bakoraki ba abasai ba konyora enjera yo konyoro chibesa saibe ba gajire ebiti stadiums so those stadiums they are there okoraki una abasai bali bote talent bande batureni ali banyore onyine abo mupira banyore something onyine abo kominyoka banyore genda konza ono kuna abantu bako kompira the president wale wapwate chani here abantu mbaka soroje so a president yatemire kile sector bali be sports obagajiri stadium bali bakolete engineer bakolete amangana yobwa gaji nini bagite TVET afford bossing inchiro chichiro chiparanchiro bagaje banyore chibesa abandi basomete buno bwalimu goliku bali basomete chigazi chia ICT nini chi digital pinchiro bakole banyo ba play chigazi online bakole so a president yatemire all over ko create opportunities ya youths bali bagwetoma abasoma basukwise etuaba oboro tetoboke igatekanase tunyakora amabandi metandao kamaroko toragire abo tiga responding tiga tena wasai briefly to magos kase tiga responding asa tena wasai by rules ko inse tiga na boli kure kenyoro keino ondero nyumsana na ko irwese squares njikese kenyoro ngorwa up to now kurinde ya tena na ba sango ba squares up to now tingo identify musana omo irwese squares okoregas kumaanisha gen bawa ke PR ya online wake PR si nini kaiga mitandao torana aquí abantu nga experience na no yo muko kenyoro geto na ultimate kenyoro ke no sekito kebe na ko rondo chi experience onye mbai wa apply to ujo muzukuru mino otai ko lazima osoke to ko bere kan no pesa ko temna uwezi ngeti hapo ngoje kazi kuje tikatosikebese wikile tokwanire omuragwense na kwandira sense media yendemero abegontu amurikira ase amangana itamaya aigase Ensoko TV atebanga babekire miromberio yokone kyabuna production nkobere igoro kobere improved erinde rigesa riberi nyinge kwandira obuyombo akeirigori abaremi basoire na ndenya saina tokonye murango twere endagira nera sobonga sense ya Kenya ngakiora mureti gagwase ogokwandira nsemo yendemero nabo igogokinirigesa asense ya Kenya njase kemeri nje kwanza nje ngusi tumeteona igentu kira mono ke tokonya igentu yanso bimbaga kirega ne chai kwa re bonus yete chai acha mpaka abantu mpaka nje bona onka sasa ndu bwati chai eba tore chai kumundo bacha mwaka cha tena kiti ansumeka ne kawa chai tinga besa ocho bono kwa demoraliziri umurimi wona kira chiko umurimi omoyo kero chiko achiko me tiko simeke chai no kera kwana je dubinde kinde ngeyo kasonga kwana kerige kemaene egasi no kuene lero mambiangeneri last week agangeneri acha ngendo mwakonde uburayo kontageti kero munde gasi kero nda ko gasi dikunya kuwaka kelele na gasi ego korekana okorera gasi ya korekaninde abari banyorere bona singia anyene kawa ya chire besengia ene ko import na no mochere ene side yende ebesa ngi okwana ki kurukuru mwaka gete mako mwako yo ebesa ya mente kanire umwe yago feel impact ye ekende ekemerike yago simeka kimono ko kiro mure mikere sector akorera omochere echai kaigita side yeki bono na kirende toko tene kemereke ngo sugumali obo sibono usko obo sibo chikoruga obo sibino matena njirinda na ngora nja na timba timia 116 wana ngo bidinda enja senge ndenya 116 wana senge yaki wana oche bono bado inda obo sibo limboraika na ringa kia so tobisi before batara service kwa serikali do obo simba na ngo obo simia 1 2 kg kwa obo simba 80 kiona obo sibo chire times 160 onoche ona kibono tena kione kemerie kena kibono agochiko kegerera nkoyegerare agoteba kirara go service obosi tukejuna watebire igo bware ngange chimibire na 50 lakini wikira boniga nsi oburaibu aye bwa serikali yae igo yiri yatemire gokea kurwa se ari nyore tase boniga mbo maine kibororo ase enkwana ayenga aise kogendrega
emirobiri yoko kea kweri goririe ndagera ndichigo ikirana enkwana entangani atebetena in first 100 days obo singo chabaremi wona gosiko yobo sinemi bore agiswa gitangani omaete mundo ko ega sinte bikoroka na ote no musika ne murayone Dr. Fred kirare ngese ngitene education into byangu karaka na bioka na ki trust ya bwatena daktari Fred na no murayo muya into byangu agakolire biko kuona bioka ne sector ngene education into yake security oche IT into byangu koraka na bi ega shoke gukwana wono yatina ne story nyinge ninje ngoreki ninje mbaga chere ninje mbare mere ninje ngoreki andaga ninje ngonyomere oje wana ndo ne Tetuja sore enoko kero kwa ndrende mero na boy go rigesa sense ya Kenya umura bwense kera so office na bono kera rwen kwana ya eiga ne ya gatatu onye tina mocha ensemo ya agriculture na food production nga kyora nyara ko bago kwa ndren kwana ya utkubara sate ba ense is heading in the right direction onye mero beri ya gendra tege go chiko gendra kwana kiwa honestly speaking amangana yendagera sai sometimes to argue with the facts. Abantu abande bale side eliende yoko rama maite timu eliende yo moina nuko rama. Naende kotete umuntu utakolete gasi that's more oligie mbinu yo gutumia matusi. So nageko abantu abe timu ya moina amatusi bage okore bagite group of schools yoko rongema yoko ligie matusi. Anyway, asa mangane ya production ye president president otemire ko irani amangana ya production akairani rigolinze so tonyoreki inputs igairani rigolinze kwa mfano boyo igairani kuru 7000 baka 25000 tiga mbaira ngora for example galana kulalu endagera ntu akasimikiro goro omwako etu akase chibando chiguni chinyinga sana chilipo Oise kocha oyo kwane ligoro yechai. Watera tu mwabona atogore chai akasimeke ekawa. Ekawa ibado Ruto nero gara akaenda president yaende kaligiri gori lie kawa likabeke goro. Another problem erona ki gusi tikato bono zikirina ki abantu tikato simeke ekawa gotirimbo kana chai so that at least to balance yege kwanga tonyo lekenkero. Kwari igoro yewo ya endo yo ndugu yana ya yestimu eri matusi oikero tayo buna President William Samoei Ruto atekara soete atibusi bwarengemia abantu bali umate omuntu yabata na support ebeketenga kiyo mweli bakataka kungena aba Kenya uno buzito ikiri actually ande buksi bwarenge 90 shillings for 2 weeks actually for 3 days ande bakasira pi baka substyle baka punguza ligori liendage li baka baro punguza ligori yake ichi oboyo ne ibintu bindi twara kubeka mugondo. So the ngotana president William Samoei Ruto akarana ki the best way no kubeka okupunguza inputs apa limibande mugondo tokoreki tokesenda gali bakayika ngaki ndi abantu to abatumire ebe inputs nyinge have to igoro to subsidize ki endagera so president yatemere juchin korana ki endagera ki for example sayike maine ngotana ki amangana yoboya rekire abantu bali abalimi bakwana mugondo mata abantu abande betimu ya muina na matusi mbekwana mugondo pune ntune toka na mugondo twasimike byasi twaboneri nakingoto none bono tolere pune echa erende yansire ko pune yabire twastwira niranse amatoke nichikawo abantu bakuzitira to change ibintu ndonya kuoga ribuna bwire pune echa onye cha yangire tika to change onye ndege enyoni tu want mili enyoni na kiwega tububu ngai enye kare ko rabu nenda gera muina yangire kega ngake bono yo kogesa kwalire bono ngakine yo gusimika ya manyase ese county ende asenare bakari go karaki bakari ko gesa bono yamnya ko cyo noni ntwaba gusi tika to change mind to manya na ki ngaki ebintu ekero echa yangire dosimika matoke dosimike kawa to chenchera niga Tiatoske bosio hasengencho to bwata mange to kuchiko sanga mwanchu muligere to kana to kwandra aiga kumorekere nkwana yo murai wense ritukoria rera samagacho ye bunge kana to kurigeria nara riaya akwandra nara ri kirende nara ri atari kirende tigato cha sore weekly fungwa kwandra nga hamabaga yabasaye na bwatu muchanda so kumorekerwa umurai wense na murekera
ekeganja kia Hustler Fund na murikere ekeganja kia Nyota ekigiachagete bwango iga ande monase ekirenga kerenga no gokonya basae bari banyara ko baba gwikirana kiseme cyabuna gwate bayo no yomo bwa bari mwarura se skuru lakini muranyora mabagayeka ebiganje biga umuraibu ensaga ndato kukwandra biri birororo biri serikali ga ndato gosoki mwesokiri buna basae kweri kinande mbo maene ke ebiganje ga byakonyera basae bande kuruit kuriria batete nanko launch barenge ekeganje kerikia Nyota Fund basani bare bane babere batatu batema tiga turari yange besi turose unero neke maine the process is not available wala bana yande the process iteyo ndote musama tukabere yote wait for the response paka bono iga ono yeto kene biashara kwa bwate stock kwenye ya didimi yote tukumende stock niache konye ebese yabantu ibane baterigit ko riba tangasana na nyore abantu ibatu besa mapema bagacha mutuga aliese kamera na wote ya serikali no kwa hivyo kamera mtu abantu batano iga pate na nyore na tole se kamera yote na nyore yote kwa nyore abantu beresko galia balanterana kindiri yeke maene lakini onya ba korento iga banda ba locate chibe sagali onya ba galia 50 billion lakini kuchikulie 50 billion wa Kenya banyo liros kwa account ya ba Kenya banyo na nemi ya mbaraika ngakota naki ebiganze sometimes ne social corruption ingi wekene chwa chikoro tu ase nani empowerment kenyoro okote basa se kenyoro umungu no koma siringi 65 lakini umungu 65 na chikongo agore no ane sukari margo na wekene basa cha na cha Nyota Fund besa chinchiyo use undenaro langola ngaki musagete nangono yomo musawo nani wale onye nagote bana simeta wona igana tite kenyoro simeta wona na basa na bangaini bale nangase nango apply nango ngote na ki endu ebesa nerega kana ta apply wono ndeka mutongo lerale ngo ndo konyolire ngonyore bese iturarora ekiganje kia Hustler Fund kero kirende buna basae ayo monyene tiga turagukwandra ekiganje kia Hustler Fund ngia sogete mapema kero kyo so far kero kikia gokonyire ngase ya konyira basae bali ngaki Hustler Fund ya sogete na rengo mlengo wa bakora ngaki yu na rengo ororo na nanga mlengo na apply te bakanga siringi 300 chioka uronga kansa ku 300 echi ni ntamo biashara kinda weke vikasinyo ngana ngora ga kabosi neso guma ngaliti kaera bono lende bono ona kimano mindo 300 no na biashara kinda weke 300 tora ga kiato cha sore eno kero kwande biganje biga serikali ya Kenya kwanza na bwo muraibu na bikwandra rera se bunge asebo igo aeso kirina goteba ne bano kia bwango iga kia Nyota ekirengane ikirine kumurikira abasae banyare ko baba ko egenderia buna Wycliffe akurubire rogabu nobo maana nga ebiganje bigambira ikira abasae bune bwendrete ebiganje ibekera abasae omahete igento bwana kumanya buna ekriteria kirikira gutumika abasae bakonyoreki konyora chibesa mbatete buna abasae bakonyora chibesa eji na abantu batachieti beyond form 4 abantu bako bayigete form 4 bakikero oyebona ajite college bona te college ne to college abantu abe timu yende na matuzi bagende tonle mbai konyera buna osoma criteria kyo konyera chibesa chiri ebatete buna omuntu oyigete form 4 yoka nero gokore eligible gokore wa apply alafu ekaro wa apply ngoje ko bantu ngonde bari ko shortlisted bande interview kwa boli kuna ki business ki obwate chief na beko ko batana ki omuntu yereke man chief chizo onye bantu bayina banyorti chief chino na chichimbe naende abantu ebagite beyond form 4 abantu bali pata bayigete form 4 osebegete na form 3 ba every school fees yakaire ko umuntu gete class 8 akanza na welding aka apply akanda akakora interview mbaya tuchipesa ababande mbai ko so my criteria buna criteria ngai rules kichi kutumika komenya konyoreki komenya kwa chibesa chicha Nyota igomba mbai ko soma igasi yabo no kunya kora mama tuzi banyota bati buna kasongo banyaza babantambusa iyo ntugira kabiri echicha Hustler Fund inje lengo yata yone me tungichira gakonya tiyango tayibuna abantu mbaro bakonia mache Nairobi gega abantu mbaro bakoni ichi sweets Nairobi gega eso tikirire ngakonyo irenga akobeka restock omwe 300 umuntu obwate brain gega nabakora agutanta 300 chibana ya 100,000 nabenga bata emusunga na tetebuna oiso ko umuntu muliri 1 million yako ntani yabe irenga 100,000 lakini iso ko umuntu mwene 100,000 yako ntani yabe million so abantu bali bare ko tebuna 500 300 njiko konya kero kwa Hustler Fund
Uibuna tebuna akaenda akaigwa 300 akaenda akagwa sukuma no bosia kalia wono kware kwenda tumie 300 icho wende uko none wende kwa nona mache after that wakane pa commentary limit abantu mbare baikire sai asura fund baikire pa limit ya 25000 nje ona sai ga mutabi limit imbote asura fund ta kwanje kandi ndaki ngomorokinde osendaki ngomorokinde sai asengenja bambali bako kabesa o kabese kento abambali none loan okoba no kumoiron onyo mieto tuyoka ya musiro gwakana ndoria pone kwenda gyako ku next ekimoto imne timu ya muina ya matusi tikabachanga muke tikabachanga muke bamanye kritere ke kutumeke karo ebintu ebi government bikorwego pati kunye ku criticize bamanye buna ebintu mbiro biko benefit abantu baminto nanzi kamtabika abantu baminto bamwende kumanya naki not all the time no go criticize ebintu bi government ya collect ji project ji program tigato no nyito nyanjeti nende again tukanda ta kwata ebuna umuntu otayire Fred ya support Fred uye ekera renga sa serikali tete amo kusino muntu mungaini etingi ngene ngikurwa sa serikali sai iko tu baba lili tingi ne bidili tukurwa sa serikali so asa ji program ji president ejanyota na asoro fund tigaba koraki tigabato baba some criteria alafu karoba kabesere buno wiki rifu musana na kabesere 300 kaki aka 300 icho o mendere limit o wiki no 500 o ndo ogore eture ya magena o nyonyore faida yoto cha so wiki ni mate ngo respond yole ngento kiri akoromire ngwate bangwa apply te nyota igagotevinga in progress ngwa so mete igagotevinga abantu bare past this lakini kangoi astai option mune yere atutuko kuma ine mpaka se camera sawa bantu betu baturigereretie ota igo imine tina umuntu asomete ngo nyora bese yimete wote kotoreta umuntu tacheti college tok naro konyora onye gwachire muntu ya college igo tok yani tuchi kwachire muntu ya college tok konyora onye ko reform for liver na bokonyora lazimia awachire college chimutu babu na gasteyo babu ba kuri abandi bako benefit mbale ngirije igo mone bese rando bata reform for liver choka na class zetu tutako chinserende igono yo chire mbako okore effort yo sombe mbako kire college bono gasi angwere wanga ikire street ya to atare ko to kiare bono na bese ne kanyare ngo kwa ndigo biashara igo ntoko nyora what does it mean? You support education. That's one education model ba change. They support micha wanafunzi. Baada wanafunzi basome. Baada watu wasome. Bwana 300 cha ingio tara iraneri kiasi la fund. 300 wona bese yubete ni. Wona tebese ni ya 1 inch. Bese ya 1 inch ya gyo. Ngondo muraibwa nsa batabanga keroko irani comment ruo. Wona irani bese 300 ya wego 500 bado bonga umuntu aleta okonya, tikumonda okonya. Kubo monda kongente okonya. Ngo nya teba. Oyo mwana jona ikira for example achengo aso ngo na kire ro ninjande ketenjira gete. Ngo kwa no moyo mo. Taina ngo te ninja tete fya na tete singi 100, onge singi 20. Kono ngo ngonya. Won te to oyo okoye monto konya. Te okonya cloud chase. Orro kana ngo te okonya kini kenen keyo. Tiga to skabo sio muraibu nse boy gona kwandra mangana ali arengete political instability serikali ya temire sana una chikorangane chinkwana cha serikali ya temire sana kolento bomono botorwa ndemono ase oburaibu bwa siasa ase agenda baka komo kwandra nyagosira uyo kabero mu waziri omonene Raila Odinga na mukwana alio muraibu nso mukuru mheshimiwa Uhuru Kenyatta asate bo sangre nabo in personal capacity ekirenga kya yo kurusiense ya Kenya to the developed world eru ase developing country kero kurigeria amangana political instability serikali ya temire kolento botorwa kero korengana matukamaega tetindo chi botarunda kwane bono iga kero aba Kenya bagostura gono bogima awo ende tandate tindo chi botarupi ila to mwene linde sega Kenya aba gostura gono bogima sana usikoria about the whatever security wise usikoria abantu baite tunga kia demonstration chito cha Gen Z no family has ever been compensated family teyo asante basirete banza umiete family serikali ya promise tiri bacho Korean shake na umwaka Raila pole sana se kana rest in peace Raila Odinga na ngomwa kumya wense kero bacho Korean shake ebe wante na family chingo chireko ba compensated committee nero bekira ora kinda teneti Bona ndio wona kienda tena no what stability wakati tura solve the solution the problem at hand mate kwa solve umuchano robwate ayote bona mbiyande I'm set to go pontinda solve muchano ngende step yende muchano mutana tinda akora ono that is now a problem ate ko kuna kerase
lakini ati ko specialize ara kono nege ntekemo kura so to bisi na wege ana tengo kola no kolandi tigango abanda baba kora baba tena naki kuruto so to bisi no gento gete to akore to the full kira benefit mwananchi. But in terms of political stability ntuatwa rokurobekana kurwe serikali ya totebe ya gasoeta asuburai kurende wikiraboni gagotebanga umwako weta no yoiga kere serikali ya gendrete gochibosio obotoeru bwa rock country no ubu maene mbora wasenge ncharo ntora rokurobekana ko kwene kiwasama tukabwango iga nebana nkwane gatwe last year and the other year na bege miaka ya kurwa soeta asuburai ubu maene mbora nga political instability ya rock country no ko chamo kwa bara yasenge nchona mention in names umedate bangana kwane teno mheshimiwa Raila Odinga na kwane teno mheshimiwa Uhuru Kenyatta na gendrete ko kwana na bande tiganda kwana mangana yo korobekana tai no wiki birenchira era ali chi lecture chira nego chi class wiki birenchira era actually utokorobekana torate sungo korobekana kwa renge aya oje korobekana kwa basaye batite korobekana se kitero na tyo mabua robire abasaye baye bakweta bange basakera bakwa bange bataba twakure mono abaite baumira mono ntora korenge nanaki ona tikatuchenje tactic ye game batama tikatosa kesiko to mobilize to wachikura tonde mo tumuruani asetebe yonte na tuze ko bekana kwa to ko bekana ko ganyire asetebe gali ndo chikoro bekana no gali to mwake siko tikatocha sereno kwa umora ibwen sanate babo to rubo achiro obo maina mbaro rasa nje wiki lifero kandra ta iringa okoro bekana nko gen rete na boigo ko murungania nkororo obo to rumboro bo ya sineba kero kwa ndo bora ibwe siasa obo to rumboro sai aki wo kori no ne ngakieria eria to bota maandamano ne buruburu chicherenge chinyinga ndo waje nanta waniga sai stability atokire at least a president William Samoei Ruto na rosa afika sana asi president John Cipi kurugeza so bora ibwe ukora yense ya Kenya amaandamano abeira mange at least umwako oyo oto July nalito bwate ibintu gete bisini nigo nalia at least kuru July baka sai at least ndio to stability kidogo alafu korogo chimaigagaren at least 1 year lakini usokore ekero stability abere for like 1 year ega si president ya kolire igeze konyora stability ere igoro Kenya yabuna tayiribno na kwante na Raila bakaje broad based na kwante no Uhuru oyo Jubilee mate no yesa serikali ndiri abantu abande bale ase self denial baki moko yanga iko asenge njubuna nona abantu ba Jubilee no bale serikali abantu ba ODM no bale serikali otem president naki tigantike echameria na UDA no tigande tabanta abandi ndeto bomu so the ensenye move forward of which kurusi Kenya third world country kwa and first world lazima tuagaje chipara lazima abantu to college slums lazima chisukuru chiaga chubuya lazima ibintu bi change lazima abantu abasaya banyori chikazi nikoje president ya temire for this 1 year nyori stability kidogo otemire amangane chisayi chipara chikwagacho chi stadiums echikwagacho osikoli chichiro nono yo made sengenja bakunya kuga basa ria kwanda kusite iken turerari atene nate bi nona ria nete galo se no matatu no ria nete matwende onse anyete nate tenna turerari abokore chire agashira so president ya temire corona ki ko mufunde Kenya from third world country to the nini first world ase njona ki stability sahi ke maana na ki stability Kenya sahi nero sahi abantu maandamano toyo so tuko Kenya Nairobi ato ogoyetawo in peace wakwanda kusi kile gento kile peace gel all over so a president ya temire and therefore a country to move forward lazima tuwe peace nakata na ki kahakiti kambe ke kisiasa supremacy aneze ndeta abantu bo akarita abantu bo diam pakaraso broad based akarita abantu ba Jubilee bakabeka bakasoine bakabeka chi ministry so at least tuwe stability omaete ngendongo te yanda ba self denial ndivuna inu mokurwa nese yetali yinto aba gusintu ntubone tukorwa ni serikali ane ntonya korwa serikali but this is the first time asa ngento korwa serikali yetali yetu serikali ene yo montoria mokabiro oli urusiti kwa serikali nero gatire bona ambukeiri abantu bagusi abantu getali abantu bonse abantu gete basini ni bakwa kitabichimbe bahambukeri wetabiye yo korwa ni serikali akiba chire neje chia minto chia mata chia bogere mata na chia karone serikali chia nchira bano yadere tikasa pa serikali amagendero baro bono
abande batambukiri gwo borwere bori bwa bo kabira oborwere bori bwo kora amabanto bo twasire kora ama serikali tutumagenda on that issue tumakwana issue tambuke ngona stability so stability onero ekiroje buna tote aba gusiba minto tikatuke korama tikato welcome none president buna juma musi kali gusi tikatini welcome buya tumusabe chi program tumusabe chi project atoletere bintu eke president ya promise university ya Nyamira University orati Australia orati so aba gusi tikato korwa nese kiyo muntu oli bo makabiro okorwa munyoro onero wambukiri abantu abanyo nimato muntu wota muntu kunyota zera banyo kumubwati kurumaya maye teba oteba uise kokwati omuibi uyota no baby koko muibi kana kitego sikose naro ra boringa ki tutaracha sore university kwa mention ya beri gutwaro botukona sama tukabangwega muraina roso gatagate banga mugende mu confirm bo se university unebekire gazette notes na ndonye no bumanya tebekire gazette notes then ikotote project iteyo bo maana kinge project yo nero rasa njo gazette notice tira rokana ukirabani no mbate naki mate for example mbate irebona the president mbate just give us 3 to 7 months moenda se a site more se igasi ya agenda ustra agenda ikabona onye gazette notice teyo bo maana kitobwa sasa sikire project mugusimbo maene kia bwatenga project yone chiko ikira nabo seno bo maene ngango ikira nire igasi neka ndate kwanza ground igasi neka ndate ground no kwanza ne ward yani ene ward yani ngoro ali ni tibo ward abantu gabagende baro neki jeje nere go chogo correct igasi yo kwa gaje university na kiro jitigado abantu bamindu tigato kora siasa kirekento let us give no na elio otete ko kunyomo so batana bokumo promise ibinte bingi musubati uyu tuli uri okoremereria awigatame aba gusinto tama twa promise gunto tama tigatobero una uri kwa yegiro musubati kwa materi ngo mugorore gari no tubwati pesa tigatofumilie omuntu akoleke barua president ya taire naki tomoe sometimes university ilinko tigatege go 2027 university into tomaye go tonga lakini sai briefly toskase yo ko games bani to byoka ekende tango respond ekikyo mwerike university ya ku gazette notice no ni minister ya education migo sinata na ki university ya ku university ya ku gazette pona yani ngo ni nechebekwe amu tukane respond ngana ki ata tuteko kana ke sa ku kya matike ya tijirani chitongia tikete para which position nga ba tu ase broad base amu singia nyore te kuruoro ndu wantu kubati ande uno marengali Tama se point ya. Yesus ka se point ya ndana chiko ndiri ga gukora ngi uri kirense. Ni ligo ya appointment. Briefly to skasa gukorera. Igoro ya appointment aba gusiba mtu tiganda tero. Umata njetini kuro ni mugusio ndo bwense. Oso appointire ka sendo ose. Nyamira for example gusindu kuro to arenge buna ntora abo appointed these seats. Again njema te apa ntobali para appointed ya serikali ya William Samoei Ruto kurugusi ni mwafiri president kurugusi. Honestly speaking, njeno muntu bungo support president. Nene njenguru gusingo ni mwafiri president. For example, you are a PS kurugusi, you are a CS kurugusi, you are a Solicitor General kurugusi, you are a chairman of a parastatal, you are a CEO. What projects or what programs have you initiated chiko konya abasai kurugusi yabo, chiko konya widows, chiko konya widowers, so that at least abantu baruna ki being in the government from this guy or by the appointed otokonyireke nakimate mpaka sahi tigankore kete lakini ndiko supporteri Fred. I'm always asking myself, Naki, when he was a very powerful minister, how many programs did he initiate Chiko Konya youths in Gusii? Just let him mention one. How many youths were employed through his influence? Even in my ward, I was employed in this Ministry of ICT, in the Ministry of Education, in the Ministry of Interior. Now I'm employed through his name. Our leaders they don't want to support the youths. I can as jobs, but when they have left office, whatever, they can't go example kidogo. Let me briefly to scale kidogo. Na kitari maso muntu gete akamwambia you don't know nini ati Gusii akero muntu abaira appointed akakoba appointed asafu enzitaria community. Now intendo mugusi tokolera mna ntura yugasi. Onye ndo muntu akakoba appointed ta asafu community.
ata bige community priority ama kusavu enze a country ngitokore naki ntura position ndaba ndo ba se point kugusunye onye ba kusavu enze tigabaru usiku babe ko abantu bande bara serve because our leaders don't want to give back to the community tigatosika bosio ama bori ago nare gaiga abere kurwase abana inchi tuchiko ya morekera kuri tigatora kwandira gwase omugusi tutara korera somurugire wechide katubwate ndoje chinke gato chake na Wycliffe kerense gandete kwiroberia bosio gwechikura 2027 muraibwense nanyara kobaga kumurekera nga 2027 serikali yae gego chikonyore ntundi yakabere nechikuikirani gati ya magendraiga orongo rwagusirwa nyorre gati ya magendro korengane chinkwana chae chiparanchira oro chabe kirwa sense mu yagusi nemirobero nero egendrete kero kwandra ba mabumo gusi ahead of 2027 nga kiro chebwa ndate koba bari ba esokire ba mwiro koba koruto bari ba esokire ba ko moko bako oyo mwabo Fred Matiang'i bari ba esokire ba ko moko bako mushimiwa David Kenani Maraga tiancha kira wase koboko mayo cha samaganda ya kwanero aba usietu ateba around umuntu kubatesi Matiang'i Matiang'i le president the 6th which koba bona ya entonces musemos tokro kana su mwana ito entomo support wase ko bia ibono like by elections de Chiandrete Nyamira county aba ibia ba se ba ibire kuroro eba ka ko takira bitu ko ba ko takira ward e million eme base tena ko by election expensive une omwako wawe unayenga kiyiga usikurieli abantu bakora ngwike nyore skuru engima bayo chimibere to support onye mura abantu abarunge abantu babanchete nyimo shikora abantu na chimibere aya yento kende amo usibo no iga skurieli ya no usiro okorwani Matiang'i tena kintora kana go support Matiang'i akintu yakorega na kigo minute imbanja tena na ki round yeye tigatobeka nege kagwe kemo hafu isa nsemo ya magendero chiparantiri kwa te chakwanwa epa une yakurukuru bosongo eto yugusi anda aero epa yo matete na minto walking distance ya 50 meters epa ya rosigwa ngai kono ine ko su nke yesa regeto chikoro su ndeli yakabere emade windoneri ko kwa se plan o chikunya kurusia besa epa ya rosi nero simbi to the standard epa igire karo junction era ndaboti era nko oswa epa ya na school Kisumu no moske Kenyatta ko Kisumu egaswa mpaka ya sabo songo kwa timedni para kende chikoro su chikobe ko le express chikobe ko tinda manya nga beka specific to mena ne chikobe ya une ndobenda kwa ne ono yiri tutaraja so respondi gago amabori narega igabere timetindiri to gochakera narega igago goteba nga tigato tebi echiro yaga chiro gusi agoteba nga tigato tebi echiro yaga chiro gusi ngorengi ngwa mention amangane echichira yaga chiro gusi ndo bwate echiro yaga chiro ne serikali yeyiga sai chiro inye imagine motebi omurigeri tigangote abantu aminto bagusitiga tutuye kurigera rumas oise konda se constituency ya Nyaribari Masaba so far sai ntubwate chichiro cyaga chiro isato Nyaribari Masaba yoka na oise konda kitutu cha jenot echiro nero yansire kwa gajo sai so asegusi echiro cyaga chiro nande gusi ntubwate baka affordable housing egendere to kwa gajo sai so tutiga mangana yo mitanda buna uzindora letro magendero tolete iro magendero abantu bali barenge serikali batareta magendero batari geta bana ba minto na uba otongaina turwa serikali ndekera kera baringa serikali ebate tuna turwa serikali yo mugusi no mungaini tobere serikali ngire ndo twaliriera tigata tige kungainireria chiro te function no ya ere no nemo alafu te anto na bariki ngero dakte nchikendere to kuaga nchikendere to kuaga yo abo meki nero kuaga nchikendere to kuaga alafu mano kulika dakte na kitaba mu abange akalika baskari abange timaeti tutige negativism libori ondro rinde nara bateba nga botore rumbo hiyo bateba nga abanyagitari igoro niko batigite umugomo bo igobono botore bateba nga korengana ere mbuya sengencha abanyagitari ni igoro batigite umugiro twa ngwa mention ni bateba ngo botore rubirande igoro yo botore rubo baskari ani buwa abanyagitari na ijirekuchara eune CPA egento kia saine tukunega government area rueto for example buna ACPA aba chirekya yariko kukwana juzi egento kia saine tuku 2021 serikali ya rengo so ebinene siga tokunya serikali ya 20 ya Ruto ya William Ruto ole tutam akonya kuimukibwa bona nare gaso gukorera bona nayo mwerio asengenchuna bangira kinti gatosombe yagorukwa
tate betiri tari ya iga kurende urikira maborio ga iga twaya kwanire ikurende ndire ga iga kwanire nga North Mugirango Itibo ward agoteba nga university teracha pi ere bwente ko bakia bonyoru wateba ward yago nitibo agoteba nga university bwente kwa gachu kia bonyoru agoteba nga magacho teracha agoteba nga emirobiriga abakwenekia kuyegerera mbari barase serikali keragoteba nga enseme yo ere kia bonyoru magacho teracha wateba magacho na chagete nkorengi bono ntuchitutumu murikito anga anyarko baga korigereria na kumurekera tumanye gusama gacha yuna chagete ase enchirabe naso gukorera bono tigamba ndagika yemo muru ya parting shot tuchake na ayi kirife kamera yago na bugukwana okwandra basaye bamino na boigo ebirengereri bino mbiri bigo chibosio kera serikali ga egendrete konekia gwikiro mweri entunde ya entangani njo musae ntente yangu ndo musae ogusiye kwanza tena wana musagusi tetobeka namo to support umwana muskoli Fred Matiang'i muskoli kazo ngase serikali asarenge in power intana kote nebinge egasi ayo ko kwana tikato to beka namo to support muskoli Fred Matiang'i nera la ta obunto Kenya gaiga moso tigaba basa mbare bante ina kuikaga ali musabuna babo Clinton musabuna babo Nyabuga abasabuna babo Abednego bante ina wekaga itera naki muske to buate Matiang'i nete tiamba mbaye nekana naki muske Matiang'i nguchado korregasi gokwera kabisa musaebono tiangwa musae kurbokeira ntino mu raiba wasa kurbokeira nena tevera odina onda ngocha ndiko tenena mina na baga tenine ngakine abasai kurbokeira wode musabukira wode mangu watu musae ochikuru kura kumina chat na baga bali tutokora to gochenchi gokeira ito finally on tigang sendimero check mari kondo tigang kwan ndebe tigang appreciate bono appreciate family appreciate sing appreciate na mama na family on at large mwasonga ndebe my son Ali happy birthday. Thank you so much. Wewe sasa na kuna nkwane yago gochia saba sasa gukorera nererie buna moyo gwa sama lizangoro kweno kusagera njege ntunde zo hewa sa baminto tigato chamo buna basa baminto support serikali usapotira serikali ya William Samuel Ruto umurayo nabwata maone yabasai abasai bali tuwarenge campaign ya 2022 munyo tebuna tuwaga tuchitiya gasi alike bidiko umuntu twagate nero to support ndoko mu support ngo ase nyo nato umize tubuna nje etiya gasi ya mwite ko ngage kuba konango sai ko ngeda kwete so abantu baminto tigato chamo support president William Samuel Ruto ntorwa sa serikali amagendro na ya muhimu chipara nchiyo Nyamira naenda aba oisukuligeri chiempi cyo nyakobwatia abanta abati matuzi kene nge bagokora abakonye kubwatia batibaje bayimu kwa mako igoro buna Yesu atibuna to bagere chukura ntoko bagere chukura again tigang kwanda abantu baminto bali chi by election chia Nyansiongo chia Kerenyo na Nyamaiya please akera abantu bali serikali UDA akera UDA last kabisa tigang appreciate my boss omu interior PS Dr. Raymond Omolo huyo ni boss anachapa kazi vizuri naende chi program chia konyera abantu bagusi na letre chi program jeje kero no yangusi ekyo mweli kabisa tigante ya ntoa minto bagusi aba mama minto aba tata minto tiga support serikali naende tutige kunya korama bante mtandao deke mo tra autorali kondo deke mo yoko tra autorali kondo sabe deke tigara buki kona kora asenga chinchinsa ndo bati matuzi so nande mayo korante muna abantu baminto leaders bagusi bali bakonya basai ba support abasai egendro no moyo yuyu bakonya basai baminto lika basai gase koromore gasai so te kromo ja koruo to banyuri muna nkwa tuligete gasi toli buno yo wote to mo support ndali gete basaya bagasi Jafet Nyakundi kongole sana umheshimiwa Osoro ayino monto myagendra ko chapera ba ente gasi yote za 10 ni kwamba form ni tutam William Samuel Ruto 2022 kazi endelee asante deke moyo cherire nataka nko era kindele komanyira ndio mwana sechinga kicheino ndio mwana Wycliffe Botam mono eno kusagira so gochase studio ogongonya koenekia gokwandra hayega aenekiwa se enkwana yo muraiwense
rituko ria ronto turge chinga kinande toira negaiga asenge nchome to bora iboro bombo ko era ni go bogendrete tusanga mange nande asense meyo nayo mwancho murigeria buya mona soko sangana intwe asobot ko boiga no tugikira omwerio nande tomerare mambi rituko ria juma semesa ya maya kurwa ensoko ensa emo na boigo isato chabo tukonchenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagaria ya Brian Achaka director Zaki Kenya tol dina boigo Joshua Nyauma kurwa studio ya Kabere toko gandiro twaro botkobia na boigo gendra kwego kya nemero biregende ta sembeo yen Soko TV.